Þú næstasta. Dóra. Veistu ekki gaman að heyra hvað Guð að gera í hjarta fólks? Þetta alveg stórkostlegt. Komið sæl, ég heiti Dóra. Hæ. Heyrði, ég fór á þetta frábæla námskeið. Ég þurfti ekkert að velta því fyrir mér hvort ég ætlaði að fara. Ég var bara ákveðin, ég ætla að fara. En þetta kom mér svakalega óvart. Þetta var miklu meiri vinna heldur en ég bjóst nokkuð tíma við. Það var svona gott, vont, eins og einhver sagði. Þetta var ótrúleg áskorun vegna þess að við sjáum allt fólki í kringum okkur, en við sjáum stundum ekki okkur sjálf. Eins og máltækið segir, það er auðvelt að sjá flísina í auga bróðins, en þú sérð ekki bjálkann í þínu augin. Það verður allt og langt mál að fara tíunda allt sem farið var yfir á þessu námskeiði. Það var, okkur bar víða niður. Og ég upplifði svolítið þannig að þegar ég vissi að nú ætti að fara að fjalla eitthvað ákveðið topic, að þá segir mér, já, nei, þetta ekki fyrir mig, þetta var alltaf lagi, ég fer létt í gegnum þetta, það er ekki þarna. En það var yfirleitt þá að ég var tekin og ég var bara kýld niður og ég sagði mér, já, ok, já, það er þetta. Og þetta var ótrúlegt og ég er alveg ótrúlega þakklátt fyrir að hafa fengið tækifæri til þess að sækja þetta námskeið. Ég vil bara þakka Baldri og Barböru, þið gerðu þetta rosalega vel. Þið voru mjög professional, svo maður sé svolítið svona, já. Og ég er ótrúlega þakklátt líka fyrir verkfærin sem okkur voru færð í hendur, eins og, játning, iðrun, fyrirgefning. Við þekkjum öll þessi orð en við erum kannski ekki að nota þau svona dagsdaglega. Og mér langar svona aðeins að kannski minnast á það bara svona í restina að þegar við vorum að tala óguðlega trú og guðlega trú, þá fann ég mig svolítið á þessu sviði, sem sagt, hvað varðar hið fullkomna líf, þar sem engir árekstrar eru. Engir árekstrar eru leyfðir og þess vegna friður. Ég gerði mig grein fyrir því að ég er svolítið í þeim pakka og ég get sagt okkur alveg eins og ég er enn að vinna úr þessu og þetta mun taka mig tíma. En það er gott að sjá sjálfan sig og ég skil sjálfa mig betur og af hverju ég er eins og ég er. Ég veit náttúrulega hvaðan ég kem og við vitum það alls sem við erum hér, við erum fyrst og fremst guðlega verur og við erum öll komið, ég kannski ekki við, svo ég segja svona innan gæsalappa, en ég hef þá einhvern veginn trú að mannkynið er svolítið búið að gleyma því hvaðan það kemur, hver er uppruni okkar. Og við erum svo föst í efninu og öllum þessum efnislegu gæðum og við gleymum bara Guð almáttum. En þegar upp er staðið, þá langar mér bara til að segja það að það sem mér þykir mest vænt og sem ég upplifði ofboðslega sterkt, það var þessi yndislega nærvera Guðs, hvað hann opinberaði sig fyrir mér. Og ég veit ekki hvernig hann fer að þessu, að þegar hann tekur hjartað, eða þegar hann tók hjartað mitt, utan hjartað mitt og talaði til mín, það var ótrúlegt. Og mér finnst þetta standa algjörlega upp úr, þessi yndislegi faðir sem við eigum, allt vefjandi, kærleiksríkur, elskandi, elskar okkur skilyrðislaust. Ég á ekki til orð. Mér fannst þetta yndislegt. Takk fyrir mig. Þvílík kennaraspurning yfir henni maður, sáu þetta? Biddu Guð að gefa fólkinu þessu opinberun í hjartað umvefjandi Guð. Hvað segirðu?
Já. hvernig Guð tók utan í hjarta. Já, ég upplifði þetta þannig að ég bara fór að hágráta og ég grét og grét og grét og ég fann það að ég var ekki að gráta mín vegna. Þetta var ekki, þú veist, ég var ekki að gráta, ég var ekki að vorkenna mér. Lífið hefur ekkert alltaf farið hérna mjúkum höndum hann. Og lífið er erfitt, við vitum það. Ég bara upplifði, ég veit, þetta var bara þannig að mér fannst hann bara segja, hann sagði það við mig. Ég sagði, Drottinn, verður þetta alltaf svona erfitt? Og hann sagði, ja, lífið er aldrei auðvelt, en ég vil þú viti það, þú ert mín yndislega dóttir sem ég hef velþóknun á og haltu bara áfram.